สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัย Podcast วันอาทิตย์ที่19เดือนมิถุนายนครับต่อสายตรงไปที่ซีแอตเทิลครับจะชวนคุณแสนปิติสิทธิพันธ์สนทนาถึงชีวิตความเป็นอยู่ของลูกชายของท่านผู้ว่ากทมคุณชัชชาติสิทธิพันธ์วันนี้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปอย่างไร Hi good morning from Bangkok Sandy Swadikap. Your friends there what do they call you they call you Just call me Sandy. Sandy so this is what time in Seattle now 7 p.m. 7 p.m. So about 13 hours different 12 hours I think 14 hours 14 hours yes ผมคุยกับคุณแสนปิตินะครับคุณแสนดีเนี่ยตอนนี้ที่ซีแอตเทิลที่คุณแสนปิติอยู่นี่ทุ่มหนึ่งคืนวันเสาร์ของเราเช้าวันอาทิตย์นะครับ How has life changed for you Sandy since your dad was since when since my dad won yes I think it's really very surreal very unexpected I have to say ถามว่าชีวิตของแซนดี้เปลี่ยนไปอย่างไรตั้งแต่คุณพ่อได้รับเลือกตั้งบอกโอ้หนักเลยแล้วก็อย่างที่คาดไม่ถึงจริงๆ in a good way or in a bad way I say 50-50 I mean in a good way that I have some attention on me the bad thing is that people always coming up to me like trying to get interview I have a lot of requests from the media too many requests ชีวิตเปลี่ยนไปจะแง่ดีหรือไม่ดีผมถามก็บอกว่าก็คงในแง่ดีแหละแต่ว่าตอนนี้เป็นที่สนใจของคนทั้งหลายเลยใครต่อใครก็จะมาขอสัมภาษณ์ Do people your friends in Seattle do they know that you are the son of the Bangkok governor No, some of them I have to explain it to them. Yeah. They're like, oh, did you know that your dad was a governor? And yeah, I did just find out the last minute. Yeah ถามว่าเพื่อนน่ะเพื่อนที่มหาวิทยาลัยที่ Washington University เนี่ยรู้ไหมบอกว่าไม่รู้หรอกตัวแสนดีต้องอธิบายเขาฟังต่างๆ Okay that is the immediate reaction since คุณชัชชาติ was elected governor In what way, in other ways, intellectual ways, in your own personal way, how has that changed you? And is it going to change you in many other ways? Would that change your purpose in life? I think it doesn't really change anything. My dad is my dad, It is what it is, He's doing his job. He's working hard for the Thai people, for the people of Bangkok. So Yes. But for you don't think your life would change because your dad is in a position that is being watched and that is a national politician in a way. A lot of attention will be on his performance. You yourself having graduated from university, are you coming back to Bangkok to help him? Yeah, I think I'm taking a gap year and I'll probably help him in some way, in some sort of capacity.But yeah, not too ruffle any feathers or anything like that. ผมถามว่าแล้วจะมาช่วยไหมชีวิตได้เปลี่ยนไปยังไงบอกว่าก็คงไม่เปลี่ยนเพราะคุณพ่อก็คือคุณพ่อเขาก็จะทำงานเพื่อชาวกทมผมถามว่าจบเนี่ยเพราะคุณชาติชาติเพิ่งไปงานรับปริญญาของคุณแสนดีเนี่ยก็ถามว่าแล้วจะกลับมาช่วยพ่อไหมเพราะว่าจบแล้วบอกว่าก็คงจะมาเพราะว่ามันมี gap year How long is the gap year 1 year yeah 1 year I think that's the timeline for nowปีหนึ่งที่จะว่างเว้นก่อนจะถ้าทำปริญญาโทก็จะปีหนึ่งปีนี้ก็คงจะมาช่วยคุณพ่อในรูปแบบที่ก็คงจะช่วยเป็นการส่วนตัวคงไม่ไปทำอะไรให้วุ่นวายเข้าไปทำให้ระบบมันเสียหาย What would you like to do yourself in my gap year I'd like to pursue some personal projects I also like to find some work experience yeah Also, I have to apply for my master degree, postgraduate studies. Yeah. There's a lot of things to do, Yeah. It's a bit overwhelming, but I think it's obviously a learning curve, I know, learning curve. Overwhelming แปลว่าแซนดี้รู้สึกว่าโอ้มันมีอะไรเยอะแยะเลยไปดังกันเข้ามาฉะนั้นก็คิดว่าปีนี้เนี่ยปีที่จะรอทำปริญญาโทสมัครเนี่ยก็จะหาอะไรทำที่เรียนรู้หาประสบการณ์
Has your dad told you what he wants you to help him out in what area? Not really. No? I'm just gonna be there to observe, you know. ถามว่าคุณพ่อ Been following his life for a long time, you know. Every video, him live in his Facebook. yeah I've been commenting a bit, so yeah. I might be his biggest critic. บอกว่าถามว่าคุณพ่ออยากให้ทำอะไรบอกว่าก็ไม่ได้บอกอะไรชัดเจนก็คงจะไปเป็นผู้สังเกตการณ์ขอผู้ว่ากทมแล้วก็จะดูกิจกรรมทั้งหลายแหล่ดูวิดีโอดู Facebook ทั้งหลายแหล่แล้วก็ไม่แน่นะแสนดีบอกว่าเขาอาจจะเป็นคุณแสนดีเองอาจจะเป็นคนวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของผู้ว่าก็ได้นะไม่เสียหาย so you're not afraid to be a critic of your father Yeah, I think it's obviously, you know, he needs some constructive criticism, you know. He's a politician, you know. That's important. You know, feedback is important. You need to maintain a good feedback loop. Yeah, น่าสนใจแสนดีบอกว่าเนี่ยการที่คุณพ่อเป็นนักการเมืองเนี่ยต้องมีฟีดแบ็กนะแล้วก็คุณพ่อคงต้องการเรียกว่า constructive criticism คือการวิพากษ์วิจารณ์ในทางสร้างสรรค์และแสนดีก็คิดว่าหน้าที่ของแสนดีถ้ามาช่วยงานพ่อเนี่ยอาจจะทำหน้าที่ตรงนี้ก็ได้ Does your father take criticism all right does he take a positive attitude towards criticism I think he's really positive. He's really upbeat, you know. He's really optimistic no matter what the odds are, you know. Even though the criticism might be harsh, he's trying to think of it as a learning experience. Just move on, you know. It's adversity. He's sure to it. ผมถามว่าคิดว่าคุณชัดชาติยอมรับคำวิจารณ์ไหมแสนดีบอกว่าใช่ถึงคุณพ่อเป็นคนมองโลกในแง่ดีสร้างสรรค์แล้วก็ positive คือมองโลกในแง่ดีตลอดแล้วก็ขับเคลื่อนต่อไปถึงแม้ว่าบางครั้งคำวิจารณ์อาจจะหนักหน่วงรุนแรงแต่ก็ดูเหมือนว่าคุณพ่อก็พร้อมจะรับคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานา Before the election, you know, he had declared his candidacy at least 2 years in advance. During that time, what did he tell you? You know, why did he want to run for a governorship of Bangkok? Did you ever ask him? My reaction was like, oh, you know, you should go for it, you know. You want to do it, just do it, you know. It's your aspiration, go for it. I have every confidence that he's going to win. I had every confidence, you know. Really? Even before, even long before the election date, you were confident. Why? I just felt like he was a perfect candidate, you know, all around compared to everyone else that was running at the time. Is it because you are the son? So you obviously. I mean, I might be a little bit biased, you know, to be fair. บอกว่าแสนดีบอกว่าเนี่ยมั่นใจตั้งแต่ต้นแล้วว่าคุณพ่อจะชนะเพราะว่าเขาเหมาะมากผมบอกก็เป็นเพราะลูกอะสิใช่อาจจะมีอคติอยู่แต่ว่าเชื่อฉันจริงๆ What are some of the qualities that many people outside may not know about your dad that you personally know? I think the biggest one has got to be empathy. Empathy is the biggest one. You know, caring, trust as well. You got to be able to be confident, you know, assertive. Yeah. ผมถามว่าคุณสมบัติอะไรของคุณพ่อที่คุณก็น่าอาจจะไม่เคยรู้ในฐานะที่ลูกเนี่ยที่รู้ใกล้ชิดที่สุดแสนดีบอกว่าคงจะเป็นเรื่อง empathy คือความเข้าใจคนอื่นการเอาใจเขามาใส่ใจเราและความพยายามที่จะทำเรื่องอะไรที่ให้คนอื่นเนี่ยได้ประโยชน์ How did empathy come about in his career? He was an engineer. He was a lecturer, university lecturer, and then he ran a real estate company, and then he decided to join, the Pheu Thai Party, became a prime ministerial candidate in that party, and then he decided to leave the party to become an independent candidate as Bangkok governor. His career path was quite diverse, right? Yeah. What was the thread? A common thread that binds him from the beginning until today, you think? I think it's hard to say, his life is like taken so much unexpected direction, Yeah. A lot of twist. So you think life is going to go in one direction? It always gives you, it's like a roller coaster ride. That's what I say, It is a roller coaster for him too, huh? Yeah. You never see what's happening. You might think one thing's going to happen
but Yeah. the other thing happens. So, yeah บอกว่า but ชีวิต then ของ it's just chance, it's fate. fate you think it's fate huh? Yeah. My dad used to quote Invictus, Invictus. I'm the master of my fate. I'm the captain of my own ship. Invictus นะครับบอกคุณพ่อเคยอ้างว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของชะตากรรมของตัวเองกำหนดเส้นทางของตัวเองได้เพราะผมถามแสนดีว่าคุณพ่อเนี่ยเส้นทางค่อนข้างที่จะมาจากเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยมาทำงานธุรกิจเอกชนเข้าไปในพรรคเพื่อไทยเป็นแคนดิเดตนายกและตัดสินใจออกจากพรรคมาเป็นผู้สมัครอิสระของผู้ว่ากทมซึ่งแซนดี้บอกใช่ค่อนข้างจะหลายเลี้ยวของชีวิตเนี่ยมันคาดไม่ถึงเหมือนกับโรลเลอร์โคสเตอร์แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยแซนดี้เชื่อว่าคุณพ่อนี่กำหนดเส้นทางแนวทางของตัวเองและนั่นแหละคือคุณสมบัติที่ผมเชื่อว่าแซนดี้เห็นจากคุณพ่อ It has been quite a big campaign time. During the campaign, how did you help your dad? I mean, I was in the US, so I couldn't really help him, physically. I couldn't be there for him, No. So I think the thing was to give him moral support, Yeah. Mm-hmm. Try to cheer him up, at least, at the very least. Yes, yeah. He was quite close to you, and when he talked about you, he talked about how when you were small that you had this hearing difficulty. He tried to find ways to cure. Went to Australia to try to get a scholarship so that he can get the best doctor in the world to treat your hearing difficulty. He was very much a family man, a dad. Was he always like that? Is he still quite close to you? Yeah, I think we're pretty tight, I didn't describe him as my best friend, Yeah. Best friend, father figure, like the brother too, ผมบอกว่าเล่าให้ฟังว่าคุณพ่อมักจะคุยให้กับคนทั่วไปฟังถึงการเลี้ยงแสนดีขึ้นมาตั้งแต่เด็กปัญหาการฟังไปพยายามหาหมอที่ดีที่สุดไปขอทุนในออสเตรเลียเพื่อจะไปหาหมอเพื่อจะให้ลูกได้รักษาแสนดีบอกว่าคุณพ่อเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดเป็น father figure เป็นคุณพ่อที่เทิดทูนแล้วก็เป็นเพื่อนที่ใกล้ชิดที่สุด so from the beginning as you were a young kid you were very close to dad all along right yeah, I was pretty close to my dad. Yeah. Was it difficult when when dad was trying to help you overcome your hearing difficulty? Yeah, I think so. Yeah, I think part of it was it was something that I didn't understand at the time, Uh-huh. It was something that it's really hard to explain, Like, how do you explain to a young kid that he has lost his hearing, Yeah. It's really difficult to qualify, quantify. So Yeah. it just took a lot of time for me to process everything, Yeah. How did you communicate with your dad during that time then? I think that time was verbally, both verbally and non-verbally. Yeah. You found it difficult to understand, How did your dad communicate with you that, hey, no problem, we tried our best to get it, to overcome your problem? And did you find it, did you have the courage, the inspiration to work with your dad to overcome that problem? I think it was more like an understanding between the two of us. Like, if I help you, I help you too, Yeah. So it was we kind of forge a common understanding. Yeah. We kind of work together in tandem. Yeah, you work together, right? Yeah. I think without my dad and my mom, I wouldn't be here who I am right now. So I got to give them the credit when it's due. Yeah. ถามว่าเรื่องตอนเด็กๆเนี่ยที่คุณชัดชาติเคยเล่าให้คนไทยทั่วไปฟังว่าแสนดีมีปัญหาเรื่องการรับฟังเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแสนดีก็ยอมรับว่าตอนที่เด็กๆก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรมันยังไงการสื่อสารกับคุณพ่อคุณแม่ที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อจะแก้ปัญหานี้ได้ฉะนั้นจึงมีความใกล้ชิดกันฉะนั้นจึงทำงานร่วมกันพ่อลูกแม่เนี่ยที่จะต้องแก้ให้ได้บอกว่าถ้าไม่มีพ่อไม่มีแม่ที่ช่วยเนี่ยแสนดีก็บอกก็ไม่มีวันนี้ so you decided that you would pursue
your life, your study in America. How did it come about? You grew up in Australia for a while, came back to Thailand, and then you went to Washington State, Seattle, right? Yeah, Seattle. Yeah. So I knew that I was going to study in America. You know, I didn't know it was set. You know, like in my whole life, I was just thought, okay, I'm going to follow what my dad did. I'm studying in America. You know, Yeah. I wasn't going to second guess my decision. No. I thought about studying in the UK, but it wasn't a good fit for me. No. So I did America. That's when the stars started aligning. Yeah. So you decided to go to the States after you thought maybe UK was a better place. What changed your mind? I think it was the culture, you know, like I think it was more like the environment, the surroundings. I think I felt more familiar with it. Yeah. Because I went to the US so many times in the past. So it was somewhere like I consider a second home. So that definitely factored into my decision making. Yeah. And also I had to consider like the academic big rigor. Yeah. Right. The success of the program as well. Because I was like getting into the top universities in the world. Right. You went to high school in the US too, right? No, I went to high school in Thailand. In Thailand. I went to international school. International school. Okay. And you after high school you went straight to Seattle. Yeah, I went straight to the US. Yeah. What sort of influence did your father or mother had on you in deciding what to study? I think my dad personally had most of the credit, I think. And I gotta thank my dad because I was thinking of staying in Thailand and like doing university in Thailand. But my dad was the one who was like pushing me like, you need to get a quality education abroad. Yeah. This is the best chance, you know. You're not gonna pass up this opportunity. Yeah. And not like second guess it, not regret it. So I said, okay, you know what? I'm gonna take it. You take the challenge that your father threw at you. Yeah. Yeah, I think I'm more took it as an opportunity. Yeah. This is the once in a lifetime decision. So Oh, sure. Yeah, once in a lifetime decision. ฉันดีจบมัธยมที่โรงเรียนอินเตอร์ที่นี่แล้วตัดสินใจที่จะไปอเมริกาเพราะว่าคุณพ่อบอกว่าโอกาสนี้ดีที่สุดแล้วคุณจะได้โอกาสที่จะศึกษาเรียนรู้ดีที่สุดซึ่งสันนิษฐานตอนแรกว่าก็จะไปอังกฤษดีกว่าไหมก็แต่ว่าความเคยชินเพราะว่าตอนเด็กๆคุณพ่อก็พาไปอเมริกาหลายครั้งก็มีความชอบในบรรยากาศก็ตัดสินใจไปที่นั่น Why did you choose Washington University and what course did you pursue? For me, I think I chose Seattle. I think it was, you know, it was a really beautiful city. Yeah. I went there for a campus tour. I fell in love with it. You know, it was like love in first sight. Really? This city was best fit for me. Wow. There's a lot of vibrant culture, a lot of diversity. It had everything it had offer, you know. Yeah. So I couldn't resist. You couldn't resist. I love at first sight. สันดี้บอกว่าไปเลือกมหาวิทยาลัยวอชิงตันที่ซีแอตเทิลเพราะว่าเป็นแคมปัสที่สวยแล้วก็น่าอยู่มากสันดี้บอกว่าไปเจอปั๊บหลงรักเลยหลงรักมหาวิทยาลัยแห่งนี้แล้วก็เป็นซีแอตเทิลเป็นเมืองที่สงบที่น่าอยู่จริงๆครับ What you didn't want to be an engineer like your father? No, to be honest with you, I'm really bad at math. Okay. Like my natural is writing. Writing is my natural. It comes naturally. Writing. So, writing, yeah, especially like, you know, history. It's something that I've been studying for a long time, for the longest time. Wow. So yeah, I've been reading history textbooks since I was young. Wow. I've been obsessed with it. Really? So I knew that this was the only thing I was going to set out. I was going to do. Yeah, I was determined to do it. Like I wouldn't have anything else to do. I didn't have anything else to fall back on. Right. So history from day one. There are no other, you know, thoughts about pursuing, say, business management. Oh yeah, it was more like business. Like it was like the backup business, entrepreneurship. Yeah, I see. But I think my dad had a say in that. He was like, "You should do some business, you know, like me. You know, you want to make. You say that you want to make money. You know, this is the best way." I said, "Nah." Right. History alone may not be good enough to
ensure that you have a good life. So you better study something about business, making money. Otherwise, you might end up becoming a history teacher. That's all. Yeah. บอกว่าถามว่าแล้วไม่ได้ตอนเด็กๆเนี่ยคิดอยากจะเป็นอะไรไม่ได้อยากจะเป็นวิศวกรเหมือนกับคุณพ่อเหรอบอกโนบอกว่าไม่เก่งคณิตศาสตร์แต่ว่าชอบเรื่องเขียนและชอบประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่งฉะนั้นจึงเลือกเรียนประวัติศาสตร์แล้วก็ตัดสินใจมุ่งทางประวัติศาสตร์เป็นหลักเลยครับตอนหลังก็เรียนเรื่อง entrepreneurship สอบไปด้วยเรื่องหลักสูตรผู้ประกอบการทางธุรกิจด้วยเพราะว่าคุณพ่อบอกว่านี่นะต้องเรียนอะไรที่มันทำหากินได้ด้วยนะฉะนั้นก็คุณพ่อก็มีส่วนในการที่จะผลักดันให้แสนดีเนี่ยได้ตัดสินใจเลือก so you graduated from history mainly History his department of history it's under the College of Arts and Sciences ก็จบปริญญาตรีทางด้านประวัติศาสตร์ what particular area of history that you specialize on I just put like particularly world history most of the class I took was like Asian history wow so like I took Japanese history Philippine history Korean history Southeast Asian history yeah what topic did you write for your bachelor's degree graduation for me my thesis I wrote about the history of coffee the history of the coffee houses coffee houses wow really because Seattle is the original idea of coffee houses came from the Ottoman Empire from Turkey Ottoman Empire wow okay and Seattle is the headquarters of Starbucks yes you should go visit if you're in Seattle you should go visit the original Starbucks it is so your thesis is on history of coffee houses yeah why did you pick that topic I'm so obsessed with coffee, like it's one thing I can't stop thinking about, I'm really high for coffee, I'm a caffeine addict. Really? I need coffee to sustain myself. So I see. Yeah. And then my advisor said that was the best thing to do. Do something you're passionate about, follow your passion. It's true. Yeah, don't do something that you're not interested in. Or else you're not passion, right? Passion. Follow your passion, right? Yeah. Mm-hmm. What particular discovery did you find in your thesis about the history of coffee? What new theory have you come up with? I think I found like the social network of it, like this idea of the coffee house is the first social network in the world, First social network. Yeah, coffee was the main factor creating the first social network in the world, right? Yeah, it was kind of like the social media before it even existed, Yeah. People come together, Yes. It's like unity. Yeah. That's the key word I like to say, unity. Wow. So it started with the Ottoman Empire. Yeah. So was it difficult to do this thesis? Did you have to do a lot of research and also on-site visits? No on-site visit because of COVID. But it was a lot of interesting, I went to the museum to like research the coffee cup, like read about the coffee cup, like the Ottoman ceramic. Ceramic, yeah. So according to your research, coffee and tea, which one came first in the world? I didn't do tea, but I think coffee originally came from Africa. Africa, yeah. Like the herb itself, originally the beans came from Africa, right? All the way from Ethiopia, yeah. Then it found its way to the Arab world, to Yemen, to Oman. Then when did it come to Asia? It just came to Asia with the trading network. Merchants were around the world just traveling, and yes, there just happened to be really high commodity at the time. Yes. Around the 1500s, so that's the peak of the Ottoman Empire. ผมถามแสนดีว่าวิทยานิพนธ์ที่จบปริญญาตรีครั้งนี้ทำเรื่องอะไรบอกกาแฟประวัติศาสตร์กาแฟน่าสนใจมากแล้วก็แสนดีก็ยอมรับว่าเป็นคนติดกาแฟมากใช่ไหม How many cups do you drink a day? 2 to be honest. Only two? I mean, a week, I just enjoy a nice cup of coffee, Yeah. That's all it matters, the atmosphere. Sure. It wakes you up. It wakes you up, right?
Yeah. I think my dad drinks more coffee than me. He drinks like 4, like 3. really more than Like, your he more drinks so than much you caffeine per day. He's so hyper. นี่ความลับของผู้ว่าชาติแหละลูกชายบอกว่าคุณพ่อติดกาแฟเหมือนกันติดมากกว่าลูกอีกวันละ 3-4 แก้วมั้งแสนดีบอกว่า2 แก้วเท่านั้นแต่ว่าน่าสนใจว่าวิทยานิพนธ์ของแสนดีเนี่ยคือเรื่องกาแฟย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคออตโตมันแล้วก็มาจากทางแอฟริกาอย่างไรแล้วก็เป็นสิ่งที่ค้นพบในวิทยานิพนธ์นี้ก็คือกาแฟนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของเครือข่ายสังคมที่เรียกว่า social networking ก่อนหน้าที่จะมี social media เรื่องของอินเทอร์เน็ตต่างๆนานาด้วยซ้ำไปน่าสนใจครับเพราะว่าผมก็บอกว่าเนี่ยซีแอตเทิลเนี่ยเป็นที่ก่อตั้งของ Starbucks เลยนะแซนดี้บอกเนี่ยไปเยี่ยมสาขาแรกของ Starbucks ที่นั่นมาเลย so it has been 4 years of very useful very fruitful experience at the Washington University right I think the best way to describe it in one word, life-changing, life changing Yeah, I think it's like, I never thought I'd be here, even reach here, let alone, graduate. So yeah I always thought like COVID wasn't gonna let me graduate. COVID was gonna be like the end of the world. Yeah, it was frightening, right? You thought at the time that COVID may prevent you from graduating, right? Yeah, I just thought he wouldn't let me come back here even. Yeah, it was such a miracle. Like we're getting weathering through the storm. We're like rebounding, recovering. ซันนี่บอกว่าตอนโควิดเกิดเนี่ยเริ่มกังวลแล้วว่าจะจบไหมเนี่ยเพราะว่าอุปสรรคในการเรียนในการทำหาข้อมูลต่างๆนานาเนี่ยคิดว่าจะไม่จบแล้วแต่ว่าถามว่าประสบการณ์4 ปีที่อยู่ที่มหาวิทยาลัยวอชิงตันเนี่ยมันเป็นยังไงบอกใช้คำเดียวเลยที่จะอธิบายคือ life changing มันเปลี่ยนชีวิตของแสนดีอย่างมีนัยสำคัญเลยจริงๆ Which way has it changed you life changing for you I mean I met so many people I met so many professors I met a lot of people that influenced me had a great deal of influence on me in my life had taken me so much unexpected directions I had really great effect on who I am as a person you found yourself there yeah I think you look at me like 4 years ago and compare it to now it's like completely different really so you look at yourself in the mirror and you just think who's this person really you have changed that much in 4 years yeah I think there's a lot of maturity I think it's just maturity yes ถามว่า4 ปีที่บอกว่ามันเปลี่ยนชีวิตเลยเป็นยังไงแสนดีบอกเปลี่ยนจริงๆ4 ปีก่อนแสนดีเป็นแบบนึงวันนี้มองเข้าไปในกระจกเราเป็นคนละคนแต่เป็นการเปลี่ยนในแง่ที่โตขึ้น mature ขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าได้พบอาจารย์มหาวิทยาลัยพบผู้คนที่หลากหลายเหลือเกินที่สอนให้ประสบการณ์แลกเปลี่ยนชีวิตความคิดความอ่านได้เปลี่ยนไปอย่างมากมาย It was a very valuable experience Yeah I think so yeah I just think that wow if I look back and I had to go back to the future the past I would definitely choose to go to UW again for sure definitely yeah แม้กระทั่งถ้าย้อนกลับไปให้ตัดสินใจใหม่ว่าจะไปหรือเปล่าไปมหาวิทยาลัยนี้หรือเปล่าก็ยังจะตัดสินใจเหมือนเดิม Why other universities in America were also quite good all the top Ivy League universities have you visited any of them how do you compare? Visited definitely but like there's so much high expectations there's high ceiling but like UW was like the highest on my list I also got accepted to the University of Toronto Penn State Toronto Penn State I see yeah but I was thinking these are too far for me like in terms of like the location wasn't good for me UW was like the best one it tick up all the boxes นะโหที่ความจริงก็ได้รับเข้ามหาวิทยาลัยหลายแห่งที่มีชื่อเสียงแต่ว่าเลือกที่เนี่ยวอชิงตันเพราะว่าเขาเรียกว่า tick all the boxes เพราะว่าสิ่งที่อยากได้ทั้งหมดเนี่ยถูกหมดเลยนะครับเรียกว่าได้คะแนนเต็มร้อยเลย I suspect your decision finally was based on the fact that the weather was better in other states right it's on the Pacific coast right yeah I think so it felt a lot closer to home yes I went to Seattle I went to the university campus yes it just felt very close like everything was it just felt like home there's so many Thai restaurants
so that definitely felt the semblance of home. บอกว่าที่เลือกมหาวิทยาลัยวอชิงตันนี้ก็เพราะว่ามีความรู้สึกเหมือนอยู่บ้านใกล้บ้านมากกว่าเพราะมันอยู่ริมมหาสมุทรแปซิฟิกด้วยแล้วก็อากาศอาหารการกินและที่ผมว่าสำคัญที่สุดคือบรรยากาศในมหาวิทยาลัยด้วย The atmosphere on the campus also was what attracted you, right? Yeah, it was really lively. It felt so alive, you know. It just felt like a city in a city, you know. City in the city. ว่าเหมือนกับเมืองอยู่ในเมืองอีกทีหนึ่ง So it's not too busy and it's not too quiet, right? Yeah. I didn't just strike a balance in the middle. ว่ามันเป็นเมืองที่เป็นมหาวิทยาลัยที่มีเป็นเมืองในเมืองอีกทีหนึ่งแล้วก็เป็นบาลานซ์ที่ดีมีดุลที่ดีผมเข้าใจว่ามันก็ไม่ยุ่งเกินไปแต่ขณะเดียวกันมันก็มี vibrancy มีความคึกคักมีโดยเฉพาะทางเรื่องของสติปัญญาการแลกเปลี่ยนเนี่ย intellectually it was also quite stimulating, right? Yeah, it was very challenging. I think my first year was like a wake-up call for me. Yeah. Like everything I knew in high school, I had to throw it out the window. Like I had to discard everything. Like forget about what I learned in high school. It was the real world. It was like it just went from being like, you know, being part of a small community to being like it's just like a small fish in a big pond, you know, that kind of mentality. A big pond. Yeah, that's a good comparison. บอกว่าบรรยากาศในการเรียนหนังสือที่มหาวิทยาลัยวอชิงตันมันคนละเรื่องกันเลยกับที่เรียนในมัธยมนี่แสนดีเรียนที่โรงเรียนอินเตอร์ที่กรุงเทพพอไปถึงปีหนึ่งเลยเนี่ยที่มหาวิทยาลัยวอชิงตันเนี่ยบอกว่าทุกอย่างที่เรียนไฮสคูลทิ้งเอาไปหมดเลยเหมือนกับปลาตัวเล็กๆลงไปอยู่ในบ่อน้ำใหญ่ So how did you survive in the first year? I think the first year was like I say Darwinist mentality, like survival of the fittest. Yeah. You're not looking out for like other people. You have to look out for yourself. Yeah. Think about yourself. Yeah. Prioritize yourself. Yes. Yeah. Don't be afraid to ask for help. So I was so afraid of approaching my professors, you know. This seemed so intimidating. But the more I got to know them on a personal level, I was like, okay, I'm comfortable talking to them. They're definitely someone I can trust. They give valuable advice. Yeah. So I think that worked out in the long run. So I still had to lead on to a support system, like community. Yeah, sure. Yeah. It definitely helped that in UW. There was like the Thai Association, Thai Students Association. It was like this very big Thai community. Yeah. Everybody was really close. Everybody was really familiar with each other. Yeah. It was very helpful, right, for you? Yeah. I didn't feel homesick at all. No, good. พอปีหนึ่งเนี่ยการปรับตัวเรื่องใหญ่มากก็คล้ายกับนักเรียนไทยขนาดแสนดีซึ่งผมเดาว่าอยู่ในโรงเรียนอินเตอร์เนี่ยก็มีความคล่องตัวเรื่องการปรับตัวอยู่แล้วแต่ว่าไปเจอบรรยากาศจริงๆโยนเข้าไปในมหาวิทยาลัยอเมริกาอย่างนั้นเลยเนี่ยบอกว่าโอ้ก็ต้องเอาตัวให้รอดแล้วก็ต้องรู้ตัวว่าต้องกล้าทำในสิ่งที่ไม่กล้าทำตอนแรกเห็นมาอาจารย์มหาวิทยาลัยก็น่ากลัวมากไม่กล้าแต่ว่าก็ค่อยๆปรับตัวไปแล้วก็บรรยากาศเช่นนั้นบรรดาอาจารย์มหาวิทยาลัยเนี่ยก็เป็นกันเองฉะนั้นพอเดินเข้าไปหาก็ไม่ได้ต้องเครียดหรือว่าน่ากลัวก็เรียนรู้ไปว่านี่คือวิธีทางของการเรียนรู้อีกแบบหนึ่งที่ผมเชื่อว่าประสบการณ์ของแสนดีเป็นประสบการณ์ที่นักเรียนไทยจำนวนไม่น้อยเจอขนาดแสนดีที่ผมเชื่อว่าได้อยู่ในบรรยากาศระดับหนึ่งแล้วนะครับที่ใกล้ๆตะวันตกแล้วเนี่ยการเรียนรู้อินเตอร์เนี่ยพอไปถึงของจริงที่นั่นก็ยังต้องปรับตัวเป็นการใหญ่อีกประการหนึ่งก็คือมีชุมชนไทยที่ซีแอตเทิลพอสมควรฉะนั้นก็ช่วยทำให้การปรับตัวไม่ได้ยากขึ้น What do you want to be in your life now? I think for me, like I always thought about being a writer, you know, a novelist. So just like because I love writing, you know, I love writing fiction, I love writing poems and everything. So definitely want to be a creator at least. That way, in the sense of like being an author, like being able to like create works, you know. You want to be a published writer too. Yeah. That's the goal. Yes. ถามว่าอยากเป็นอะไรชีวิตนี้ไม่ลังเลนะครับแสนดีบอกนักเขียนชอบเขียนทั้งโครงทั้งกลอนทั้งนิยายด้วย
Have you done any writing, serious writing in your? Yes, I have. I'm working on a project right now. Right. What is it about? It's about it's a bit about Thailand. It's set in Thailand for sure. Good. It's a bit of family history kind of thing. Yeah, I'm working on it. Yeah, I can't really work on it right now because I gotta go back to Thailand to do some research. Good. Is it a novel? Is it a non-fiction? It's a fiction work. Fiction based on true story. Yes, it's a bit historical. Wow. It is obviously given my background as a historian, so it's definitely played a role in that. Wow. Yeah. So you find yourself being good, comfortable with writing, with imagining storylines. Yeah, I always thought of myself as a storyteller. To be able to tell stories. Not just for people, for myself as well. Would it be like a visionary, if you like? Yeah. And you have no problem with writing in English and in both in poetry and in non-poetry, prose and all, huh? Yeah, I don't mind any form, I just I'm like multifaceted, like I just do many different forms, an author can't just stick to one form, it's really restrictive. Good. There's one question from the audience watching us live now. Who is your favorite novelist? A favorite novelist? Yeah. Or some of them. Or some of them. No, not necessarily any particular novelist, but one. For me, definitely Ernest Hemingway. Hemingway, okay. Hemingway, Jack Kerouac. Yes, Kerouac. Wow. On the Road, right? On the Road. Have you read? Yeah, On the Road, yeah. Jane Austen. Yeah, Jane Austen. All the classic writers. What about the Tolstoy? Tolstoy. War and Peace, huh? Yeah. Yeah. What about you? Suthichai, what's your favorite novelist? Oh, you know what? What you just mentioned are all my favorites. Hemingway, Tolstoy, Jane Austen. Those are the classics. Also in these modern novels, thrillers, spy thrillers, and all this. Some of the modern writers as well. So I'm a huge fan of Tom Clancy. Tom Clancy, you also read his? Yeah, I read I watched the movies as well. It's a bit of a classic with Harrison Ford. Harrison Ford, yes. Do you also read non-fiction? Yeah, sometimes I just read whatever book my dad has in his library. My dad has a large library of books. Wow. It's mostly like business. Yeah. One book I read from my dad's collection. One book I read was like Gail Carnegie, How to Make Friends and Influence People. Carnegie, yes. How to make friends and influence. I know. That is another classic. So you grew up with a lot of influence from your dad's bookshelves. Yeah, I would say that. So deciding to be a writer is a great thing, and you need to really, of course, you write in English, right? And what is a trend now in America in novels, non-fictions, books, e-books? You think print media will still remain? I obviously work in journalism before. Yes. I think there's so much emphasis on like digital media. Yes. Everything's been like subscriptions, like Substack. Yes. Everything's been like to the cloud, to the web. So I think we're seeing like brick and mortar, physical bookstores being obsolete. Yeah. Like Amazon bookstore just went out of business because the business model wasn't doing well. Right. In Seattle, which are your favorite bookstores? Barnes and Noble. Barnes and Nobles are still there, huh? Yeah. They're actually doing really well. Like surprisingly, like they're still in operation. Yes. They changed the business model. Yes. I just visited in New York Strand bookstore, which is a very old classic one.
Barnes and Nobles, Borders are all gone. Borders, bookstores. Yeah. So you think what in your generation, you think books are still there, and how would ebook replace books? Do you think ebooks will finally replace print media? I think like the experience of reading the book, like holding the book physically in your hand, right? It's not something that you come across in a lifetime, you know, like in the future, we're going to read books on the, you know, computer. Yeah. That's a different experience, you know, it's a different vibe, Yes. you know. Yes. Yeah. It just feels a lot different. Yeah. It doesn't feel right. You do both, right? You read books and you also read from ebooks. Yeah, I read both, but I feel like reading books like physically by hand, you know, writing notes on them, you know, it's like an experience you can't replicate. คุยกับแสนดีเรื่องอ่านหนังสือสนุกมากเพราะว่าเป็นหนังสือที่คนรุ่นผมคุณชัดชาติก็อ่านแล้วก็มารุ่นนี้ก็อ่านเป็นหนังสือคลาสสิกทั้งหลายแหละเฮมิงเวย์จอห์นสไตน์เบกyou read I read John Steinbeck. East of Eden is also one of my favorite books. You should go back to Somerset Maugham too. Huh? Oh, Somerset Maugham is not too bad. Right. I would go classics. Rudyard Kipling. Yeah, Kipling. But nowadays it's a bit controversial. Yeah, I know. หนังสือเหล่านี้เนี่ยน่าสนใจว่าแสนดีซึ่งโตมาบอกว่าที่บ้านเนี่ยคุณพ่อมีหนังสือเยอะเลยฉะนั้นก็ได้เอานิสัยการอ่านมาจากบ้านคุณพ่อคุณแม่แล้วตอนนี้ก็อยากเป็นนักเขียนแล้วเราก็คุยกันว่าหนังสือเนี่ยเป็นเล่มๆกับหนังสืออีบุ๊กเนี่ยอะไรที่ดีกว่าแสนดีก็ยังเชื่อว่าความรู้สึกในการอ่านเนี่ยจับต้องหนังสือเนี่ยมันก็ยังไม่สามารถทดแทนได้ด้วยอีบุ๊กแต่ประการใดฉะนั้นความฝันความหวังของแสนดีที่อยากจะเป็นนักเขียนเนี่ยก็น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งแต่ตอนนี้ก็เขียนแล้วนะครับไม่ใช่ว่าพูดเฉยๆตอนนี้กำลังจะกลับมากรุงเทพเพื่อจะมาวิจัยข้อมูลจะเป็นนิยายแต่เป็นนิยายที่มาจากประวัติอาจจะเป็นเรื่องของในครอบครัวก็ได้ In fact, your family's history is quite interesting. If you turn it into a novel, it could be really exciting. Because I followed your grandfather's career as a police officer too. Yeah, I was really familiar. Like growing up, I didn't know much about him, you know, like, but the more when I grew up, like obviously when I got older and older, I started to respect him more. Yeah. I saw him as more like another role model, apart from my father. So it's like someone I look up to. Yeah. เพราะว่าผมเล่าให้แสนดีฟังว่าถ้าเป็นนิยายที่เอาข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวสิทธิพันธ์เนี่ยมาเขียนก็น่าสนใจเพราะว่าคุณพ่อก็แน่นอนมีประสบการณ์มากมายหลายด้านทั้งเป็นนักวิชาการเป็นอาจารย์เป็นนักธุรกิจแต่ตอนนี้มาเป็นผู้ว่าแล้วก็แน่นอนอนาคตทางการเมืองก็มีคุณปู่คุณเสน่ห์สิทธิพันธ์พลตำรวจเอกผมก็จำได้ว่าเคยทำข่าวท่านตอนนี้ท่านเป็นตำรวจซึ่งประวัติของครอบครัวสิทธิพันธ์ก็น่าสนใจมากเอามาเขียนเป็นนิยายเนี่ยซึ่งแสนดีบอกว่าเนี่ยได้โตขึ้นมาได้อ่านเกี่ยวกับฟังเกี่ยวกับประวัติของครอบครัวก็บอกยิ่งฟังก็ยิ่งนับถือทั้งคุณพ่อแล้วก็คุณปู่ที่ทำหน้าที่ทางด้านราชการทั้งตำรวจและวิชาการที่น่าสนใจมาก So I hope to see you back in Bangkok soon, Sandy. Absolutely. How are you coming back for a year and planning to apply? I think I'm coming back for good. Yeah, unless I do my master's degree in the US. It's hard to tell with the future, you know. Yeah. With the war going on in Ukraine, you don't know what will happen. Yeah, it's a bit unpredictable, you know. As much as I want to comment on international affairs, I think it's really triggered this period of uncertainty, chaos and turmoil. Yes. Was there a lot of discussion on campus about the war, about the role of the United States in the world and history? Yeah, I think a lot of people evaluated the US as well, like in terms of like people were trying to protest, you know, there's a lot of different sides to the conflict. Yeah. Obviously you had like the Republican, Democrat, you know, conflict, struggle. Yeah. So then it's really complex. It's more complex than we thought. It's not like the battle versus good versus evil. It's not. Like
It's not. It's real politics. I mean, there are good in bad. There are something bad in the good, right? A balance. Mm-hmm. Yeah, and I was like, a lot of my professors are emphasizing the Ukraine conflict. They were talking about it in their lectures. Yeah, they were always trying to find some way to like link the content to it. It's true. Yeah ในบรรยากาศในมหาวิทยาลัยวอชิงตันก็แน่นอนถกกันเรื่องสงครามถกกันเรื่องความขัดแย้งในสังคม In fact, you should devote your time studying Ukraine's history now. It's very interesting. Russia. Yeah, it's really interesting. It goes back all the way to the Kievan Rus, all the way to the Grand Duchy of Moscow. Yeah. The Grand Russian Empire. Yeah, it was like before, like there was actually two different Russian empires. Yeah. One, the Tsardom of Russia, then the Russian Empire. Yeah. Under Peter the Great. Peter the Great, right. And Putin just mentioned Peter the Great in his speech, that he is following Peter the Great. Mm-hmm. So it is very interesting. At the moment, what is happening now has a lot to do with history, a lot. And you are right there because you are a history expert now, historian, and I think history has a lot to decide what the future will be like in the world. Mm-hmm. I think for me, like history itself, it helps contextualize the present. Yeah. From the past, it connects the past to the present. Yeah. It's contingency, Mm-hmm. So everything that's happening in the past has some way of tying up to the present. Mm-hmm. And in some way, it involves the future. It has some stake in. Sure. ในฐานะที่แซนดี้เป็นนักประวัติศาสตร์เนี่ยผมบอกว่าถ้าศึกษาเรื่องสงครามยูเครนย้อนกลับไปประวัติศาสตร์รัสเซียจักรวรรดิรัสเซียเนี่ยแซนดี้ได้ติดตามอยู่เลยครับประวัติศาสตร์จักรวรรดิอันยิ่งใหญ่รัสเซียเนี่ยฉะนั้นประวัติศาสตร์เนี่ยเป็นตัวกำหนดปัจจุบันแล้วก็เป็นตัวเชื่อมต่ออนาคตด้วยฉะนั้นคนที่รู้ประวัติศาสตร์เนี่ยจะสามารถเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันซึ่งจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาในอนาคต Finally, what do you think of President Joe Biden as a student of history? I think Joe Biden. I think it's I think the public reception is not so kind to him. His popularity. American people are really divided. Yeah, his approval ratings are going down. Yeah. And a lot of people are losing trust in him. Yeah. Mm-hmm. But obviously, I think it is left a lot to be desired about America. Yeah. I think there's a lot of conflict in America right now. There's a lot of tension. Yeah. Race, yes. Gender and everything. Right. You especially had abortion rights. Right. You had racism, yes. Black Lives Matters, and also the LGBTQ, right? Yeah. Which is also really relevant in Thailand. Sure. I'm sure that your experience in America can help your father in helping run Bangkok because he's very active in all these areas, LGBT, on inequality, on transparency. I think transparency is the biggest one. Yeah. Like in America, they want their leaders to be accountable. Accountability is important. Yes. In a true democracy, you need accountability. You need balances and checks. Right. ผมถามแสนดีว่ามองยังไงมอง President Biden ยังไงบอกว่าหนักเลยตอนนี้ความนิยมชมชอบในโพลต่างๆเนี่ยก็ร่วงลงมาเพราะมีความขัดแย้งกันสูงมากในอเมริกาทุกเรื่องไม่ว่าเรื่องผิวเรื่อง LGBT เรื่องความเหลื่อมล้ำเศรษฐกิจทั้งหลายแหละแล้วผมก็บอกว่าเนี่ยสิ่งที่แซนดี้ได้เรียนรู้จากอเมริกาก็จะน่ามาช่วยผู้ว่าชัดชาติในการบริหารเช่นเรื่องความเหลื่อมล้ำความโปร่งใสซึ่งแซนดี้ก็บอกจริงครับสำคัญมากเรื่องความโปร่งใสที่จะมาทำ So I will see you in Bangkok and thank you very much Sandy for your time this morning ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สุทธิชัย Podcast